jajan-jajan. Apa sih? Ini satunya ya. Lekaran. Muter-muter. Wis wedok? Hah? Apa lagi? Ya wis. Itu aja lagi itu yang kemarin apa ya, ini kan kayak gini kan, ini loh. Itu aja apa lagi. Wah, sama aja kok. Antri bis. Antri. Tuh, tinggal bayar. Sama apa? Kayak apa bayarnya? Ayo ya. Nih bayar dulu. Sampai makasih Mbak.